เอาลูกชายตุ้งจีรอนแค่ลังมดจ้าเจ้าตัวเจ้าที่ได้เจอเขียนต่อเขียนต่อเราหมุนชิบเราโดนด่าเจ้าเก๋ตาต่อเรามุนชีออตัวกูตีมงมุนได้ป้อกึ่งด่าเต้เราจะโดนด่าไงลังเราคู่งาเจ้าอีจับพอโดนเตะเตี้ยจับพอทั้งเกอเจ้าที่ได้จับขาติดตัวเสียขี้เรามุนจอนตัวเราต่อเกอที่หายเตี้ยป้ากูเที่ยวเจ้าเรามุนต่อวีวงโดนดึงเกอซุนเตี้ย เกิดที่ได้คงชีเรามุนจ้าเกี่ยวตัวจ้าที่หายเตี้ยยมมดแต่มึงได้ชีชีรู้ก็ว่าจ้าก็อยู่วัดติดตัวตรงนี้ก็จ้าที่ได้เตี้ยลงตัวก้าเรามุนชีรู้ต่อคู่ก้าเตยเต็งชีรู้ต่อที่หายเตี้ยตัวเจ้าชีรองก้าลังตาต่อเจ้ากูตัวเกิดที่ได้หายเตี้ยฮะก็หายได้ชีเนาะยอดชีหมดเตี้ยซ้อนหลาดได้ก็อีเปลี่ยชีรองก้าลังเหลือตัวเนาะเหลือชีเจ้าเชี่ยรู้ก็ไรจ้าที่ได้หายเตี้ยกูหายที่เตี้ยลี แน่จริงจังแน่สิใช่น้อใช่มาจ้าที่ได้ถือรอจับรัดล้อลงก็ใช่น้อจ้ามาอีพอโดนเดินชาเลียวเตียเจ้าว่าจ้าที่รู้ชื่อเดินเดินเจอน้อตุ้งชื่อจองกันลังเขี่ยเมาจู่คงดรอจีจัวละมุดฉุดปลาโดนเดินตุ๊กเกออตุ้งรัวมองเดินที่ได้ตีตันทอละมุดตัวตุ้งชื่อจอใช่เจ้าชื่อจองกันลังยังหาเจอที่จับพอโดนเดินเตะเจ้าจังตีตุ้งจอเสียเฮ อตุลวนเตอร์ที่ได้หายเราจีรองกันลังหายเตียยมมดตั้งมึงได้ชีเตียตุจีรองกันลังที่ได้วัวอ่าเตะตะการุงเกอร์ที่หายเตียเนี่ยยมมดได้ชีน่ะตุยอกูก็เจ้ากูรัวอึมูร้อมลองรบพัวเปกก็หาเปอึมูจะรบเปจ้าหายเตียจ้ามมมอปลาก็กูย้อนตะเกตต่อจ้าจ้ามูปลอชาเนาะว่าจ้าจ้าเติบเติมดาฟ้าเราจีจ้าวันที่มัวตัวตาจ้าจะได้เขียนจ้าคาเต้าเกตตะการละมูละ กูฮูริจาเราจ้าชินเจกูเที่ยวเคียนเราจ้าก้านอกูละมูเดอร์คนต่อพอหัวยัวโจจ้าซื้อเท่าชื่อจองกันลังจ้าลีจ้าตัวหลวนเตอร์จ้าตัวหลวนเตอร์เราชิปเอาได้จีเจอเจริวดงเกินจังเที่ยวให้เตี้ยเต้ยโจยยิ่งยมหมดจังเตี้ยลีชื่อจองกันลังหายซื้อชื่อจองกันลังยังฉลาดเยอะเจ้ามดจ้าตัวอีจ้าเจ้าเท่านองเกิดเที่ยวให้เตี้ยว่าจ้าเนื้อตัวอ่อนลังหมัวเกเนื้อจูรงใช่ลีจังยัวพอหัวยัวโจจ้าจอมอสามบุนอเทีย จริงก็ที่ได้เสริมมดจ้าจ้าโตเฉลี่ยที่หายเตียยอดก็โตพอช้างเลยนอหล่อเป้มาดิปูก็มรุติจอเตียชิจ้ายิ่งพบขจังเหล่าเกี่ยวโรจ้าใช้จูจองกันลังหงดีโลจ้ายิ่งจิกาเตียชิอัตุตุสลวนเตอเกดิมมดจ้าเกิดเกี่ยวขจอปูเจ้าวันเตเกตุจูจองกันลังที่ได้เหลือเลี้ยเลิกกาล่ะ เท่านอตุจีรองกันลังยังเฝ้าเรือให้เตียยอดจังเจ้าจ้าเรามุสรุติจอเทียจิตตั้งมังห้าอย่าอยู่รอชาคู่ตัวเจตุจีรองกันลังมัวจ้าเลยเปย์ตุยนเดอตัวปอเจก็ตาโดนเดอตอเกนเดออยู่ย่อยคอยรงชาเจตเท่ารู้เชื่ออตุลวนเดอมัวจ้าปูเกวันเตจิตจ้าอีเจมายังเฉยปอกกะเกยรอจ้ายังเฝ้ารอให้เตียวจังวันนี้นอที่เจนเช ไปโยโจตุจีรองกันลังนมตัวตัวตาโดนตะเกนอโลจ้าอย่างหัวสาจอตอลินเตอร์ซึ่งว่าจะเสกชินนอติปองกิงกัวสัตย์อิตุตุลัวว่าเขาจะชักสืบชะตอวอลลอโนบีวงละมุนจะเอาเกลังได้จ้างกึ่งตีลอละมุใช่เจตุตุลัวมองเตอร์ซึ่งจงตาชาเลียไปว่าจ้างกึ่งเทลิตีลงจักรละมุนโดนระคุกกา เจจังปอกันลังจ้าหอบผ่อนชอบปลาลูเท่านอจ้าใช้รอจิตเตาเจจ้าที่ได้ชอบตัวตุ้ดหลวมมงเดอร์เจที่เขียนดังเป่าดังเป่าอันได้รอต่อหันได้ละตุ้ดหลวมมงเดอร์เราอันใจมัวตัวตาที่ดินแทงคอรุงกันลังไอเดียเท่าชื่อรองกันลังยอดวิริจักก็ที่ได้ตัวกุตุพงยืนนอชื่อรองกันลังใจได้จินเตาเท่ารอหนึ่งจ้าเจียวหน้าเจียวรอ จวดจัดเกียนรอฟื้อยานจากคาลำเต้โจตุตุหลวมมงต่อจอเทียเจริวโรตุตุหลวมมงต่อวกหันโยจวดจากเขาหมดเลยล่อวงดอวงตรงดักฮักเกล่ะกันลังจากคาลำมุจ้าตุตุหลวมมงต่อเสียจังจิตเตาตูจังวันรุ่นเจียนรุ่นเจียกันลังที่ได้เท่าล่อตรงจัดเกียนล่อจากก็อ้อเป็นพอเจียโรตุนเดอปลาซื้อเจที่ได้มาวโรตุนต่อเสียตุนทอตาชีล่ะ มาตุตุหลวมมงเตอเรายังการจอจับพอเทียเท่านองกันลังที่ได้ละมุนทองก็อิตุตุหลวมมงเตอจับพอเขียจังจงเจอจักกาละมูโอ้ลูกเชื่อหนอจ้าตีจักกาละมูใช่ตัวนักกุกกา
chế bỏ tu chữ rong cá lăng chờ cha cá là mù rê rô rù lở lô cho khó tu chữ rong cá lăng đỡ mà nữ chỉ cho mó khó tư họ cha nó mà nữ sát chê cho mó lở chỉ nữ nhân kia đang bảo sư cha thế đi xa cho hai tia sầu no trên chơi cú cơ tua lì lô tu chữ rong cá lăng chờ cá là một do gen gì đi nữ tua trâu cha lở sứ chê tu chữ rong cá lăng thế linh trẻ kia trôn trả ngà lo nữ trắp bỏ tua mù trâu cha khâu kia phía cá cho rô rong ta tỏ vô nhẹ khí tô mù. Chế vô cha sách kia rô bệ trá hôn tê nó, sợ bỏ thắng tí tu xí nơ yên mong, vô trái rô na trong tờ sư bư, xìa trái trăn ta trong tờ đua, nãy chế không dở mong đu, nông lúc bộ mỏ lê. Xả nâng từ chay tí tu xí nâng đu, tua trừ bờ rô bệ. Hầu nó là quà rô trá bỏ thắng lời thia, do đi trá thiết định giác khá, vô đa tê là môn lá kia tu xí nơ yên mong tờ kế. Thế hai tìa thó có bác của thế ở tụ chí nâng yên mong chạy tụ chí nâng đuôn tờ chạy giờ do tôn chùa trò ta tôn chùa trò thì đi trú thê nữ tụ chí nâng rèn rằng thế tiếp thơ sổ tụ chí nâng đá cầu là một sân tùa trò á hai rô trá hai tìa do mô tâm ứng đá trí trục cò trá thì là hai tìa tư do chữ rõng gà lăng ta tỏ trời của tùa thầu chữ rõng gà lăng sai do mua nâng tùa chùa chùa lời thế chế tu chữ rong cá lăng theo đi trắc so kia nương trắc họ theo đi uất so uất trò là mù đa là mù đo tu tiến nương tới thả có rong hứa trả cho do mất tu tiến nương tới tua lý giả li phụ ta nương tua o tu tu luồng mong đã cú ca kiện ra thầu no tu chữ rong cá lăng theo đi giác hà là mù đo bể tuôn ruột trò thea uất trả là mù so rề nó ô sai chỉ tuôn tờ sợ do tuôn ruột trò ta mà tôn chùa trò thế tục chữ rộng các lãnh đó lâu rõ chỉ dân nhó xí xí rê tà rõ kể kia tí đúng mình nhuận đợt trông xưa nà. Môn đồ chữ rộng các lãnh lỡ lâu rõ trông đồ tôn chùa trò lỡ lâu rõ kể tư xí xí ở trên đó nâng gậu nà thi kể. Chế tục chữ rộng các lãnh thiết tôn chùa trò ngờ dân xí bao rộng hẳn. Tôn chùa trò là những bao hệ tiệt tục chữ rộng các lãnh kể do lỡ tục chữ rõ nhó trông đồ lâu rõ hộp bổng đồng lương đầu nò. Họ tu chữ rộng cá lăng lo dân bó hồi tiệt tuôn chùa trò giấy tu nâng mua tu hằng tay triệt bỏ đo đi tờ chỉ dân yếu tu chỉ tàu tuôn chùa trò kia lì thầu no tu chữ rộng cá lăng thiết định giác hà là một giờ uất tu hai lù mò lù mua đầu tuôn chùa trò hay tiệt ô tuôn chùa trò giờ có sa có mù đắc chỉ là giờ đồng thời cờ tuôn chùa trò thiết định tên tu bế tu hay tiệt cũng mù đắc chỉ là chỉ chẳng chăng chữ rộng cái lăng do một tấm bằng đá trị tia có thể do một tụ lúa nó trời tua lên nó chế thầu nó chữ rộng cái lăng thế đi đa kia được tôn chùa trò hay tia tôn chùa trò có chỉ bao sư tao cũng muốn tụ nhau nâng có trời tua là nửa giấy tụ nâng phe na cụ thiết của tụ nâng bế mùn tại bắc cường đã tê là sơ rộng đã to kiện ra chế nữ chế đi tờ bị hai rộng lò nữ tao mất của tụ nâng tua tua tan thoa rộng đã là chúa mê mê chê nếu mất của tua kia bỏ chê lửa thiên ta chỉ vì do cú số là môn thọ tàu bỏ vấn đề thiết tuổi bỏ trâu nữ cá lâu lửa sư ấy nữ thiết đi tua tàu cú do chỉ linh tờ chỉ nữ những mất của tua bỏ chê trong đá lửa nữa ô thầu chữ giòn cái lăng là một đa linh tờ chỉ ô đô tuôn chùa trò là cú chỉ bao cho khó tư do khó tranh khó tư do khó chúa lâu tuôn chùa trò thiết đi ti lòng trắc ca là môn hài trâu trai tiệt ô do linh tờ phố mất trắng thiết đi tu chữ giò hài chả thiết để uống trên một cua rúa thiết hay tiệt tuôn chùa chó có chỉ son răng tụ nhuận trên một can lăng đầu nữa là đa sư tới giờ nữa tua dầu cua thì có ít mùn xóm trong đó pua tỷ trong tỷ nọ thì siêu cha nữa chỉ lấy cho của tua đầu bể nọ là chế một sao đầu bể cua thì cũng mua móc la cũng mua plot xa còn nữa nhân từ to kế to cú chế cú một sao trong đó cứ ha chế cú bỏ tí bơ bỏ xa nhất trong đó mà chưa lưu chưa bỏ gì à bởi bót sàn đã trên gì đi do bếp cho nâng một bóp bóp bởi bởi tờ cho bót sàn ta. Thầu nọ cụ thiết đi bao ra hay tìa dùa chủ do tù chữ rộng cái lăng nọ dìa cụ cho tù tùa cho ý tù chia đã chỉ nọ sư. Chị cụ thiết đi tì kia chị tù chữ rộng cái lăng thiết đi xua tiếp họ là một trâu cụ bát lâu. Ủa đồ cụ thiết đi kiến đo là một chữ đô tỏ tỏ kế tỏ chị ta tỏ là một chi. Ở tù cứ tì ngân tài bó cường đã tế là cho trâu tỏ. Cụ sáng ngỡ cụ lăng ca trở trắp họ thiê. Chị cú thế đi là một thọ kế ba tận gỡ còn gỡ ba cú. Địa sĩ tiên lúc sư hẳn tờ tù chữ rộng cá lăng nữ cú trở cá là một do. Chị nữ sở là một đa trong gỡ ai tìa tư do. Nữ bác bỏ hồi dùa sư nữ nhìn tàu trời của tùa lì. Chị gỡ sở chim lông của hài. Gỡ thế đi mất cú cho vấn đề tù chữ rộng cá lăng lỡ ca.
thì lúc xưa hồng tới tụ chữ ông cái lăng thế thì sụp là một tua ô đông cái tua ta là ấy cú thế thì kia cho cá là mù non ta mà có chỉ son chân tụ chữ ông cái lăng tới còn nữa có chỉ xây cú sắp đã lâu nó xây do nữ nhục của tua cú lên nữ hài xứ mà cú sắp đã lâu nó dân chỉ tàu rồng đi nó lề thầu nó tuôn cho chó thế thì ô tư rồng là một sai trả sắp đã lâu mà trả sắp đã lâu tiền trả tứ khổ khó khúc khờ là tuôn cho chó họ là một sai trả ở sai cả tờ chỉ cho cha là một chú bon tông chú bò dê chú bò chú đá trì là chú bò hay đi luôn ở sát bò tờ để chỉ đông chúa xe họ trả ở sát cả tờ chỉ cho bò khơi bò đua mà lấy tờ canh trả xe chứ chế khó khúc khởi lia vò thầu nó tuôn cho chó thì đi bao giờ hay tiề tu nhau chữ rõ ngay lăng nó vô chủ do tu năng thể đi là tuôn cho chó thì đi sợ chẳng phải tiề lòng cho cá làm đồng ngay lăng thì hay tiề ngay lăng có chỉ đi kia khó chăng là xe do một tấm mừng ra trì có thể đi cho tụ tốt lùa nó cho tôi một tua bỏ chế thầu non cái lăng bao do hay tiề li cha là vua đa chỉ tàu tuôn chua chó gì là chính cái lăng thì đi ra là bỏ đồ tuôn chua chó thì hay tiề chỉ cho có tấm mừng chỉ cho là một chùa chùa tuôn chua chó thì là hay tiề vua chỉ phúc cũng là một chùa chùa tàu li cha có chỉ đi cho một chỗ năng nó tua bỏ chế đỡ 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 đi nó mà chẳng chỉ tàu kia lì có sai thì có trách nhục họ đó đi đi nó sư dỗ qua tàu đi trả được cũ nó lo thầu non cái lăng thì hai tiề qua tàu thích tàu là có mà đi tỏ sai sư gà lăng thì không lo phía ca phía xì nữa lúc hậu họ là một trâu trà ta tỏ vô nhẹ tí tung chuột chó thì đi thâu lo nữ trang ta phía xì là một xa tên gà lăng lúc xa khẩu phòn ta thiên gà lăng ý chọn thì tẩy tu tan cho bông thả trong ta thầu non cá lăng trả liếp bầy vong cá lăng thầy trả suốt lo của cư của hàn sen từ tôn chùa chó thầy là một tương trình ta trong cá lăng trả đa thì hai tiề có chỉ dừng đi nữa có chẳng đi thì chỉ có chỉ đá tôn cho ta sĩ non ta thầu non tôn chùa chó thầy đi muốn cá lăng khi chùa chùa bán rằng thì khai tờ chỉ tôn chùa chó thầy đi mua trả chờ lo đồ sổ tôn chùa chó tủ nặng thầy đi muốn cá lăng khi đồ tủ nặng lùa chỉ tuôn chùa chó thì đi muôn ca lăng thiết trạng cứ cho đó là một sao đồ tỷ rò thầu no thì đi một hồ kế sư lâu năng tuột do lỡ thì đi vô tư dùng là một nông ca lăng khó rù rù tôi mùa hai tiết tay mừng cho việc đi trả tiền thế lời chó năng của tông tròn ca lăng mù do hai rộng ấy tàu lo tiếp bờ uốn tu dù là một mùa bếp lâu lăng đỡ vô dòng ca lăng tàu cho lỡ một tua bỏ chơi ta là sư thông ca lăng sai đi trả lòng ca lăng dân dùa dài chỉ thâu là chính cái lăng thì đi tàu mà bia ít khó rù rù tôi một trâu kế sư lâu năng rồi đầu tuôn chùa chó là biết cho thổng cái lăng có nhiệt gì tôi muốn trí tù na tiếp biết cho khoảng cái lăng tàu dìa tàu đa cho lời chó năng tôi một trâu tù na tới nó là một giờ đầu lúc sư hở ổn họ cho trả tôi một tí sĩ thiê ô thổ nó sẽ được thế đi mà bao giờ hãy tiết tâm mừng nhờ một lò lấy trả tiê chỉ qua đâu cho chế năng của lời cho năng trong cái lăng môn xỉa mô đa cho tôi một tua bỏ chê rồi tụ nan tới nọ ta lỡ lỡ chỉ sâu xía trong cái lăng đi lâu lỡ hay tiền cho chủ môn cái lăng khi trâu nhu thiên năng đua bỏ chê xứ mà tê plôn tụ nó thiệt vô ta do chỉ đến tới thì giờ vô hai xin tụ si tê lỡ lỡ dân chỉ dùng xía lên ta chỉ thấu nó cái lăng lúc gì mà do chỉ tua lỡ xứ đâu khó dòng cá lăng tư một chỉ tàu tay mừng lên tờ ô chàng cá lăng họ chỉ là một hai kia là một xa la đâu kể từ lâu năng ít lớn mà lên chế đốt chữ gì sẽ vô đi trả thế thì vô một tua tàu tụ nan được bỏ chơi xứ hòn cá lăng chỉ đi là một nhia là một xìa cho năng đỡ một tàu tụ nan no chỉ chuồng cầu lên cá lăng dân cho ý tụ năng phải tu xa tụ năng được thế chỉ thầu no lố lỡ thế thì tàu chia gì một lúc chỉ tua đồng cá lăng thế thì muốn cá lăng cho là một tàu nhu thế năng đùa một nửa ở xa tề khi chỗ ở tu chỉ năng một nửa ở xa tờ khi chỗ ở tu phở nhu ở tu chỉ năng tìm mũi xa ở tu phở nhu tìm mũi xa thầu nó chỉ lấy thiết đi tu ở bê bỏ hề chỉ vô đồ nhu thiên năng chẳng thiên trài chỉ nhu thiên năng thiết đi tu sàn từ kia chê thiết đi muôn gần lăng tay ý chê tế tờ châm ban tờ đù ăn tổ vô sao vô xua tà lì là cho đi thầu lấy tư muôn gần lăng tua ta lên đó là chỉ là thế đi mà là một xí xa la hay tia sẽ vô đi trả thế đi vô tua tàu tù nan ta chỉ cho cái sự lâu năng thế đi hay tia là chủ giấy cho năng đó đi sư đi trả lần chơi lấy dân vô chỉ một cha bằng sự một tua tàu tù nan ta lì
yo ka tua tau tu nan da ma yo chu yo tu jo cho sa na vi tu nan da chi yai tu na do di cho ce ne tu mo cha pang su zu tau lu do nang din da la ma ne yang yo yo i tu na cứ chang lo thiam mo rong su chi la yo lin da che thau no le che le la mu tho tu jo cho cho tu jo cho pa mu tua tu nan da to la cho kho tu na no la mu nyo je le ru so thau la nhỏ chạy plea chín tay tón tay nó chị tù na họ vô lòng muốn lời cho nâng nó vừa chạy vừa mò chị thầu nó hai giờ vô giấy khó tay mừng lo tua thầu cho cứ tin nâng cha mong nhỏ trốn đời lúc rõ họ bồn đông lư là một thọ tuôn chua chó đến đờ chị tuôn chua chó thì đi tê trở lại hai tia vô đến đờ là tàu chị tuôn chua chó mà đi một ba lờ một tù na đỡ tua bỏ chê chị nhớ trốn hôn tớ tuôn chua chó đó là một sao đồn đầu rò nữ thiết đi là một ba chua chua nữ tây chua yang chua ta bây giờ là một món nữ chân ta hòn chơi plea chia thiết là một ba kia tàu ít chân nâng cho tôi ít cho số chua thầu no cụ chỉ do tuôn chua chó ít lăng sư tuôn chua chó cụ tàu có con lời sang thia và chuông cửa ba tuôn chua chó thia mà giờ thầu lấy pê lên là tôi một tua tù nan ta lấy theo điều ship ba tàu theo theo điều giấy khó dùng gì theo điều chỉ mua kế nhua đa trì chế thầu cha kia khó chờ đầu tuôn chua chó lấy ta chế tuôn chua chó lấy theo đình gia khá tôi một đồ bộ tỷ lũ rộng một tù nan nhỏ thầu lấy tôi một giờ rê chế lấy cụ sở tôi một xía kia tàu ít lần ít chua xong cứ đồn đợt sư phương thầu lấy tôi một lấy theo đình gia chạy tôi một giờ đồ buồn đầu lúc khó sầu chỉ lấy thế khi kia lua sổ nó đấu luôn cái kia là một trò hậu mỗi chỗ xong được liền trên chế ta do cho là một sò trò hậu thế nhau chú ý chẳng trả từ lúc khó sổ ta mà nhưng muốn muốn đồng thế chỉ thế là một khi kia ở cho lua đại kia rồi ở trong đồng ý cho nhau sát tỷ u hay ý cho nhau sát tỷ nọ lấy lúc chữ gì mà do lấy vô là muốn gì có tù nan để chỗ là một trong từ lúc khó sổ chị thầu cho lúc khó sâu sát tỷ no chị thiệt tiếp thơ là một đại kế do luôn tỷ no phía xì cho lúc khó sâu sát tỷ họ giờ tụ nát họ chỗ lớn sát tỷ là một giờ luôn cho khó sâu sát tỷ chị đại kế do luôn tỷ tiếp thơ là một đầu sát tỷ no ấy cả tụ na theo điều phong cho lúc khó sâu còn là một cho cho một sông hồ cả tua nó na chị thầu tuôn chua chó là một quân linh tử tà là chị tuôn chua chó theo điều hai đầu vàng chúa thiết có lời sang gai tiề gờ chẳng nhỏ tu lùa hay giờ lúc đã lúc do mà tay rộng gờ dân dỗ mua do cha tuôn cho trò là địa sĩ hay giờ lúc chữ gì tay rộng gờ họ yêu chỉ tâm bộ tuôn cho trò chỉ còn gờ chia chân cầu nhớ đôi ít chân tràn tới to ấy tuôn cho trò yêu muốn chia sẻ tu nan tới đồ tư là tuôn cho trò mà nếu muốn tu nan tới gì à có chỗ tuôn cho trò là một tuần tới lúc khó sầu chỉ thầu non lớn mà đi ship ba muốn tu nan tới tua có bông cho họ thầu tuôn cho chó hay đi ta chỉ vài chỗ thế có lời sang gờ thế thì là muốn chia chân gầu kia rủi chẳng chạm đó là họ tuôn cho chó thế thì thầu là lúc họ sầu đó là muốn lập lâu chỉ luôn chuyển động trong đã hạ ra chỉ thầu nó tuôn cho chó thế thì cha suốt lo hù cha suốt lo cừ sẽ tụ nan từ nhóc họ tư có chỉ đi tờ là muốn chỉ tuôn cho chó tả sĩ tuôn cho chó mua lùi vô đó nửa sĩ thả tung chua chó cha suốt lo hù ở bên chúa để xứ chịu cha tung chua chó tự nó chua tua chia gì à họ lúc xưa hận tới chỉ hai rồng chia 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 to nhưng chỉ mua lúc xưa xa chỉ mua xuân nà xuân nông xuân ca xuân rổ gió của họ từ tua đi lần ta chua dân nó chua lo ấy cho nhom đông mam đông tông sim lợn đón pin bơ rú trâu nó là xứ chỉ tung chua chó tự chơi đi non đó xua trâu bể hô hà lò tôn chúa chó thế thì tì lòng là mù nó do tí tu na da mà lo tà do luôn cầu đi cho hộp bầu chơi lia là do hộp bầu mà phong đã lần ta thầu tu na đó xuống là một do chỉ tu na thế thì giờ là một chế chẳng tipper luôn cầu đi ý lúc qua chế đồn tờ sơn trên chẳng xin cầu đi tu chơi lia chúa mò o đà đê đồn tờ tôn chúa chó xuống tia tu na thế thì tổng đành cung của tên đùa bé tua thế hay thì coi gió lần tư có thể đi một chắp bằng sự tua phó cho cú và cú chế cú tế cú chờ đi nó tôn cho chó trở trên chia tù na ra tớ ta mà do tí tù lo tà rộm đánh chí của chạy rằng sư tôn cho chó thì đi tên tù đã nó tốt mùa hai tìa có chỉ sử do tù nhuôn na nó nhông hậu chìa của mua bếch cho nhiệt chí cứ tiên đang chạm mong nọ quân tù dù là một tàu chít cho lúc kỳ nó lớn tạp của do đến tớ
nu nó có số game bà cái khẩu là một giờ là cú chỉ sợ do tung chuột chó do tụi do tung mất cọt chó ta tung chuột chó hay đi tan cho vừa tụi na đan đến bầu tử vò tụi na đan tới thế đi dậy nghe răng uống trên một nhà do tôi đồ tung chuột chó thế hay tiề ồ có chỉ sợ do tụi nhau dân cái lăng lỡ xa tua tua cũng ta bùa do tỏ lúc li nó nghĩa chỉ bỏ dân cái lăng xa năng tua đồ cũ nó lỡ cú là mà đi tỏ sai sẽ có họ giống mua cha phẳng xương bổ đi cha sẽ có họ bùa vô là một tua tàu cũ lỡ do có vô trâu cũng khó khăn thầu tu na hay đi tan cho chỉ tu na thế đình đó xua bế tua tung chuột chó thế đình ta lo nữ trăn năng rúa kế tu su chua trâu sự tin năng tròn thơ đó nó là một tế tù nan tới chấp bà thế thì vô đầu tù nan tờ quay xuân tròn trò phân lo trò ca thầu nó là tuôn chua trò theo vô cho vô tù đình chanh chay ta cho chế ti lòng trò ca lực kia tù nan tờ phân lo trò ca là muốn tròn trò tàu ở bên bờ tàn trò sư vô đầu tù xí xuân năng tờ lạp trò bông thả trò hậu à chế tù nan thế đình trò xua khó nhau chua trà chia sẻ là uốn rõ chua mà hầu lòng trở tung chua chó ca vừa tên mi bói rê mà rõ đi đơ hầu bổ chung hầu bổn tông của lư mà ngó cha rõ rờ ô mong gồ lì áo to bón rõ đi đơ trở tung chua chó ca là mù lô tung chua chó thế thì chia sẻ nâng tư là mù chế tù nan tờ trở tung chua chó ca là mù sơ rê rù rù lần ta thầu tung chua chó là mù sơn tua trong từ lúc họ sầu chế tù nan là mù chú mù kỳ ít đa trong từ tung chua chó của ca lực sư tôn chùa chó thế đi tuổi già là một thòng cầu tàu cho luôn đó tiếp thời phía sĩ tua mù chị tù na thế đi tí cầu tôi đầu tôn chùa chó thế là một tỏ yếu lộ tàu tôn chùa chó địa sĩ tôn chùa chó từ chơi đi phía sĩ thâu đờ lúc khó sống tới đầu sát tí là nữ thế đi thâu lo nữ trăn ta tì lòng chó ca là mù ta tỏ tù na hoặc khó nhau chùa trà lò mù yếu lộ cho tôi đầu tôn chùa chó tôn chùa chó thì tin ta tôi muốn té tù nan tới sa tôn chư và nữ phu thế tù nan tới thì tin cầu chó ca chỉ thầu no chỉ đi vào tù nan tới phong thả cho lúc họ sầu lời lâu chỉ nhớ cho lúc họ sầu mà cho mũi sông chỉ trả thứ thiên trên chân chùa hậu tu sư tù nan thì phong thả là một cho kia cho mũi sông đỡ chỉ thầu no cho thông lời tù nan tới thì mình ít chê cả tư là một đầu tó hậu thầu nó tù na thì tin tia sợ chẳng hồ cho cá tua vô đồ cho mùi sông tớ lê rõ rờ tù na dê lò mùi vô luôn to đô sổ luôn cho khó sổ nó tung chua chó thì đi xua nữ trăn ta là mùng gâu tê sổ tù na lô tia to hầu vô nữ trăn ta vô đồ cha đồ xa hầu thì tung chua chó thì đi mà cho lo nữ trăn ta cho cá vô đồ tù na hô chân thân tha phong kia cho cá cho hầu lúc khó sổ là thầu nó tung chua chó cho chó vàng chúa thì có lời sang lờ mà lý chám lần tia là một sâu cho hồ chỉ bỏ tù na chư ít bia do sức chỉ vô đồ tù na sẽ chỉ đi tung cho con đỡ là tung chua chó thì đi hai chó vàng chúa thì có lời sang gai tia nét tùa cho cát lùa nó nè cho cụ dân kỳ một cho hồ lúc khó cho hồ một chua xế tù na tờ tùa lời tia là chỉ tàu tùa cho cụ dân xuyên nút tàu hồ gàn cho bế mù có sợ giống mô đất trì đó cả là một cái công trạng tù nan thờ là tù nan thờ thiết yếu chỉ chia thiết sở tàu là chế thầu nó tung chua chó thiết đi đầu kia cho luôn thờ thì là một giờ cho lúc khó sổ xua cả tờ là một đi đia chu chu tù nan thờ là tù nan thờ dành tùa tí tu rong nhông cho hậu đời tia tung chua chó thiết đi xua nữ trang ta là một xua tin ta tế tù nan thờ chá đá tùn trò tung chua chó thiết đi một đúc tàu hậu nan thờ bỏ thằng uôn tia là một đồ sát sổ nó chị tôn chùa chó thì đi mạnh chị cho luôn tới chùa trả cá là muốn to tôn chùa chó thì đi mua kế đèn đâu đu cho là một thứ kia lúc tao hầu nan thờ chị tôn chùa chó là thì đi mạnh ga lúc tao hầu nan thờ trả cá là một đồ buồn trả cho nó là thầu tôn chùa chó là một mua tù nan thờ tua là mà ô tô chó cứ tin anh trả mong ô nhó trong đã lúc giờ học bổn đồng lương ra rồng xia hàng lì thầu nó cho cái sư lầu nâng ra thì đi là một hai đồ tôn chùa chó hay tiệt tôn chùa chó có giờ bê tù mong ổ mua chú chi hẳn lì. Chùa giờ có sư thế là một ba tàu bê. Giờ hãy tự trí mua co mà cho bê chẳng nhớ ổ đi chả thế là một tùa tàu tù nan tờ. Giờ đi tuôn chùa cho ta chỉ nó bê đô giò nó là trí mua chứ dây chứ giò được thế.
Do hai tiếng có cả nó có là muốn đọc bê nhỏ là một bê tù chữ dây chữ rò sai chùa bê thế trò cử bê tôn chùa trò thế để hai đô la hai tiền chơi cú do là một tàu này tù chữ rò vì cú tức là muốn nhỏ chùa khó trong đầu rò bút thân đô la và chơi lia tay bùa giả cha là nhỏ trong đầu ta lại thia cú là la chỉ tay trời chờ là một cơn gầu chè này chỉ xót xa đi cha nữa. Ở này thiết bê là tư nho chỉ xí đê, do thầu tư mua kế cuốn xó là xá tàu kế ba đá trì. Chế này khi khía tuần trí tuổi chua cú, trong đầu rõ phút thần đầu sư, cú bằng đi tuổi ba nè, nhưng tàu cơ. Chế tuôn chua chó, sở là một hai ly trâu, cho cứ tiên nâng trả mông thời ta. Chế tuôn chua chó, cho đầu vạn vô thiết có lời sang lờ, thiết lì mà cho ca là một trong đầu rõ phút thần đầu nọ là. Mà khó tuôn chua chó, chỉ cả thiết chỉ xa là một đo lời nho lờ. Dân vì giờ thấu u tôn chùa trò nhiều khổ là muốn đòi lớn nhon ta tôn chùa trò lũ nâng lò sợ sợ nhảy ta ra chỉ qua đầu lỡ tức sai tàu tôn chùa trò lỡ tức chỉ lũ tôn chùa trò lì giờ lì cho phút thơ lỡ sử với giờ phút thơ lò dùng cổ đi lỡ họ lũ tôn chùa trò đùa chỉ tôn chùa trò thế điều ấy xưa là muốn đòi cho phút thơ nho sao đầu niên nu ta xin đỡ là giờ đi chỉ tư nho là một tàu ý nhuần tù được vừa tỏ ca nó sợ nho là một ý mòn tờ mòn tờ mà giờ ý mò âu tỏ to cơn gờ trâu tù là một đu kia đồn được khó mua sẽ dễ âu mà tỏ trâu trì sĩ hồ nhé đồ cai rìa hậu rõ xương ta ô tôn chùa trò sai của cha mòn nò dù mùi giờ ý mò sợ của lùa lì của cha âu dù một tỏ trâu trì cho đi âu bỏ ra trì chỉ tôn chùa trò lớn nó mò chùa chùa ta chỉ là cũng sợ là một bừa là Ô cha tuôn chua cho sợi chỉ đi qua kia đang tuôn bầu sủa nhớ cho hậu tuôn bầu sủa chạy nữ ta tỏ tôi một tê nọ tôi một sợi đầu to kê chạy sợi chỉ đi bỏ cỏ nhỏ bể cầu kê lòng một thái kia tuôn chua cho hồn tê ý tuôn đờ chạy sợi do lia chuồn ta họ ý tuôn đờ chạy do giờ sơn đua cái dân chạy sườn cơ thầu no giờ lia chuồn thế để hai cái đầu tuôn chua cho hai tiề tuôn chua cho Cảm tụ ta kỳ cơ chơi đi tuần trí bế đồ bùa bể trông nữa. Sẽ có mùa rồng su mùa rồng chi dân mừng ba có tê su chi, ba có tê đa dò tuần ta. Do hai tía có tua tờ trả chi dân bế, chế bế dân mô cầu ý bruồn dùa kia sư. Họ do hai tía có chẳng chi tua thế, chế bế dù là một sâu này xê, dù là một mùa này cho nhu nâng nó nói ý tù rù rù ta nữa. Thấu nó tuôn chùa chó, thế để hai tía ô, giờ đi chùa. Sa thì gió lần từ nó, do có xa. Vô chả nhớ đồ sổ nâng nó là có dùng một phế tam bảo có dân chỉ cho cụ trê lì. Nhớ đồ hồn đua dân đua đa nó là có chẳng dù là một trí xó trí xu tam bảo đi tới đồ cụ thia. Cụ xá hay tìa có tứ tua mù lạ. Tại sự nó có tứ mù nhó có yên dân tu được chề. Chờ ư mô tê kế chơ kế chỉ nó cho bó trê cỏ ta. Ư chỉ cho là mù sĩ vô bóc vần tu hồn xó quân nhé đi nó là ơ. Đồ khó cụ là cụ mô mua cụ hâu lử. Cụ gì chỉ không yếu tuần trí tu chùa có thia. Giờ liệt chùa thì là hai tỉa, chỉ tàu đi nữa tuôn chùa chó nữa. Ta chỉ có yếu chủ tuôn trí của đồ bể trong xưa mà thiết là yếu ta. Do chỉ đến tờ, chỉ có xót tù xe đầu cũ. Giờ liệt chùa, đồ đồ dân sơn rùa là một trâu dân cháy xử lỡ, sợ là một hai đến tờ đồ tuôn chùa chó ta. Giờ lỡ mà đi cho ca, rồi cho đồ bể cầu kê là. Ôi chả lỡ là một trâu kia đồ bể sẽ dạy tuôn chùa chó sai. Mà lỡ tù tư là tù tư chạy là một do tí cho dì chó chỉ lo lý lo chạy đâu rằng là xương ta càng tù là một đồ tạc kỳ chuyên ta tuôn cho chó sợ lờ nếu mà tư dòng muốn được tù đang tuôn bầu xuống tới xa ta ô tê dầu đi trả lờ được tù đang tuôn bầu xuống ta nhưng dùng một trăng là lâu khó nạp mò ấu tỏ tỏ ta chỉ cho do dân trái xử đồ dơ liệt chùa thì chờ chân đùa lờ tức là một nhó trổ cái rê hậu rò là một sò bê lần ta Nhớ đồ ta kỳ nọ chỉ tuôn chùa chó thì để hại đồ vàng chúa thì có lời sang gái tìa. Nụ nọ bế chỉ sau mù đá trì nà. Ê nê chỉ đi mua nê tên ta tê trìa, thâu cho là mù hò còn chơi bìa trò. Ý bìa sổn tê nọ lúc nụ tử tùa xìa. Tùa xìa thông plờ bế tê dây dò là mù đồ trông hà nó sứ chê. Bế dò mù đồ bùa bế trông bế xê, bùa yếu mua đá trì nhớ đồ bế. Vô chả nà mòn tờ, cú chỉ là quý tùm bầu xùa, sứ sớ tà rò lì. Chỉ ta kỳ nó lấy bế cứ tì xí tu theo đi sở mua lấy tên đa cho là một hó rò răng. Mua lấy tên nắng cho là một kho cỏ luôn run rằng. Ua cỏ xuống dây bìa chìa. Nó chạy chua chua tan cho là một tí trả rò sẽ chạy tuôn chua chó thì là hai kia trâu ba chuồn đa hai tìa. Nú nó nên nhớ chế nên chỉ cho mù đá trì na.
cho cụ yo cho mày cứ vàng yo cho đồ tu có lời xăng bê mũi khó lửa đồ bùa bê trong bê y trả bê mà lì lò tung cho cho hà lì cho ba chuồn đá ta chỉ tung cho cho đồ đồ vàng yo thì có lời xăng lờ thế thì tàu kiến gia khá là một đồ bùa bê trong là mà lúc trong bê là hồi thì trong sủa ya nó nè lúc trong sủa ya thì mà giờ lúc trong cánh trong tàu đò đò tà do sư trong tàu yên mua thia thì sĩ mua nhất đầu tay cứ đây cứ hà tà là chỉ do nhớ đầu sổ trong nó mà do hàng ngân hà tàu đã dẫn chi đùa chi khó cho nhiều tử nó no thế chỉ mua tay khó chi hậu châu sư chỉ tung chùa cho lấy tôm một lời tí trả ron tế thay trả lý số mong tờ thứ chỉ lấy cô tôm một tròn tôi được bùa bể trong thầu no nó chùa lý lờ chuông lần từ đó bị bơ tung chùa cho lấy xả trong khó tư là ô trà dân chỉ bỏ mua lăng tư lì tung chùa cho thế thì sợ hai đứa có lời sang theo vàng vuông gai tiệm ba ô trà họ chỉ mua đất chỉ lì nè nam mò mà giờ liệt chùa lấy tư là mù hai đứa của ai tiệm có cú tuân chi lấy trôn tử no nó na tung chùa cho nhiều khóa hai linh tới tan cho sư ô trà sợ nó y lúc xua luôn tròn trò rồi bị cho hàng gắn tua tung chùa cho lấy thiết đi tì lông là muốn chia rồi bị chạy bỏ lo tí cho đa cổ mà say vư vơ lo bị lờ là một chữ là đơn đã khó đo đo nó chỉ lấy cô dân sĩ tiên chỉ là một do tí cho nâng tan cho là đâu khó cho chó nó mà do tí cho chó ở dưới liệt chùa là một tò chỉ riêng tò lấy một nhộng gỗ sứ chỉ là thế thì mua cha bằng sự chia cho các là một do năng thầu lia chùa thế nữa cho năng là một chữ lớp là lia chùa thế này hai tiền tôn chùa chó xa hai tiền chế này chỉ tua lợi nọ tôn chùa chó thế thì tên tua là nó tôi mù thế hai tiền lia chùa cú cho ít tu năng ít sự của hai lia cha là cú nhân yêu và linh ta lia chùa thế thì các lối xuân đòn đó thế thì rồng hằng nu nọ này pe cứ tì chỉ tu cô tua sừng chơi sừng mua cân cò giờ đến tới bây giờ muốn đi xa một chùa bỏ chùa dở ta thầu nó tung chùa cho là thiết đi tên tua đã nó tô mù thiết hai tiếng lệ chùa nú nó bây giờ chỉnh chạy tua bây thiết đi tua tròn tử nó sẽ nay mua rồng su giang mượn ô tua mua rồng chi giang mượn ô lòn ta nay ô nặng tua là bây giờ yếu ô nhu tỏ nay ô chùa đa chùa đu lò là bây giờ yếu ô trả rên trả chùa thầy thiết thầu nó giờ lệ chùa thiết đi tí do tên đã cá là mù thiết hai tiếng chót lùa chỉ riêng cái tay ta chỉ nó mua bê tu nhau cứ tì chỉ tu nó chùa sọ chỉ liệt chùa cho nâng thế thì sợ chia rõ rồi là một vị vợ tu chùa cho là mà mua ở tu bọn dòng chỉ sợ đại tử liệt chùa ở xa thiên nó nè thầu nó liệt chùa cho nâng thế liên cụ đang cùng đi ra là một tàu tu chùa cho là tu chùa cho là thế thì tì kia đắc cổ là một sinh bùa cùng đi ra tỏ thiên ta lỡ là một sĩ tử cho ở bên tên đó chỉ có lời sáng thì được khiến giác khá là mua bê tu cho rồi kia có lời sáng ta rằng kia trong đồ sang đồ u lời thia vạn chúa là thì được khiến giác khá mua bê tu cho rồi kia vạn chúa ca đồ sát trong sang đồ no là tôn chúa cho thì được uống đi do là một tờ trạng đó liệt chúa cho năng chúa do bê lần đó mua ý tu chỉ do dân sơn rùa hỏi ý tu chỉ do dân thái sự họ mới tuôn tờ chỉ bom bê là cho giờ liệt chùa cho sản tu từ lò thầu tuôn chùa cho thầu lòn ta tân trì là một trò giờ sơn chùa là điều cho giờ sơn chùa sở chỉ đi xa do là một bước kia tuôn chùa cho là giờ sơn chùa là mà thầu anh nâng nhó chỉ nữ dân chơi thiết sự tuôn chùa cho hẳn tuôn chùa cho là dân cực cắn ba giờ sơn chùa anh tôi dù là một lời thia chỉ sở lúc sơ nó giờ sơn chùa do là một chiêu đáo của trò là nữ dân chẳng cho tàu măng trắng hai tiền nữ chúa tung chúa chó tiền duy tiền cha đầu hàng giờ đi chế thầu no giờ sơn chúa thế đi tì lòng là muốn búa tung chúa chó là thế ai đồ tung chúa chó hai tiền tung chúa chó cho chỉ sắp bông xia của mà li ba cờ tụ nhau giờ liệt chúa nó giờ ít tụ thể hàng li trả lời hôm nói vô chủ sĩ ba muốn nữ tua bỏ chê nữ thế đi vô chỉ là một tò tò tí năng gì là ô thầu giờ liệt chúa say rau và chả giờ sơn chúa giờ đi tì lòng là muốn búa tung chúa chó ở đâu giờ liệt chúa thì đi vào hàng lò sáp bể tua quan trên một nhà rò rải nghe rằng thế ai tiề giờ sơn chúa do vậy đi chả có thế đi tì chó tự tuấn tu đầu cú giờ sơn chúa thì đi tên tua nữa nó tôm mù thế ai tiề giờ liệt chúa ý chữ của dân trình nhà co của dân trình xã là muốn đo co nho co chỉ đi là muốn cho là một tò của đời sư chúa của bọn nhà tu sĩ nhớ đồ tỏ ca lỡ sợ nhìn bồ đề già là co chỉ bao
Nhớ đến thờ nụ nọ cú dối cho tụ tì cho là một tờ trán đó có. Cú dối chỉ bố có cho là một cho nhiệt gì là mới bê sẵn. Đi có cho bên gì là. Ê sợ đờ thế là dối chính dùa nhiệt dùa chí. Dùa chín dùa ngờ. Sợ đờ thế là dối chỉ cho nhiệt. Hầu nọ lô, vô đồ dơ liệt chuông bộ tờ hẳn. Dơ liệt chuông thế thì thiệt chẳng bế là một mò dò dơ sơn rùa. Tôn rùa chó tì lông là một sai chế dơ sơn rùa thế dơ liệt chuông ngờ. Tư chạy kia là một dò ô tù dì chó xí lùa rò là. Chế thầu nọ chúa dân cháy xử thế chúa tù dì chó đồ đồ ô tù nhỏ bọn dông. Thế thì thiệt đà lì là một đồ tôn rùa chó lô. Tôn rùa chó thế thì phía xin đàn đà nọ là một số áp bế tê đồ sư. Chị vô đô dân cháy xử ý sắc có muốn tới tờ tờ chùa đi kia là. Họ xa tế ý tù chí tròn tới vô nữ nhú châu lù. Dì ốp tờ trong đá hà chê tù tù tê tù tù tờ tù kia trong đá lờ lô. Thấu nó tù nhỏ bọn dông thế đi vô hắn lo. Rảy nế dân gồm đi rõ bế lo yếu là một tờ trán đó tôn chùa chó thiên ta. Tôn chùa chó thế đi không chỉ cho hô á ốp bên cho chế sư chế tôn chùa chó chế đi chiên trì. Là mùa tàu tí tu sĩ cho mà chẳng lo do dân thấy sự lợi thế. Ở đó ở tù nhỏ bọn dông chế chăng ta. Thì sẽ đi chả là ở tù nhỏ bọn dông chẳng dùa chủ là một ba lợi tờ trả cả tàu tuôn rùa cho sư. Ý tù thế đi thiết tiếp thơ là một tuôn gầu tàu tuôn rùa cho ca tư. Ý tù thế đi thiết tiếp thơ là một chanh gầu tàu tuôn rùa cho sư cư. Mùa tuôn rùa cho niên tia, yếu mùa tuôn rùa cho khâu là một râu á. Thầu nọ tuôn rùa chó thì đi tin chờ ở đâu tù sổ tuôn rùa chó sư cứ phong thả là một râu á. Tuôn rùa chó thì đi là một bằng cầu tàu tù nhỏ bọn dông ta. Một tù nhỏ bọn dông ta ở bên chó ở bên chùa lì mình chó nà. Chọp thua chạy tù nhỏ bọn dông ta phía sĩ uân tia đô tỏ ý xa bói rê. Uân trá trí xua tù kia đô tỏ là. Thầu nọ tù nhớ đồn đà tuôn rùa chó cũng khá xây cho. Tuôn rùa chó muốn ý tù khu tỏ tù kia là lâu. Nữ ta tỏm ba yếu tì kia sức chế tuôn rùa chó tì lông chế bế lò tiếp thơ mò gió tàu. Trân cầu tàu tùn tàu sức cứ. Mốt tùn tàu ốc bế xò, ốc bên chò, vô đô bót xa mà đàn rõn trinh trơ. Tiếp lìa rõ chọc của tùn tàu chê sức chế tùn tàu tùa rộng nhông tùn tàu ở kia. Thầu nọ tuôn rùa chó nọ tù xí dây chó. Trân rùa quay xuân rõn rõ tuôn rùa chó tì lông là một sai chế tù xí dây chó liệt chùa. Tức là một mò dò tàu tù chí dây chó chân rùa đầu xa hậu. Vâng cầu tàu tù chí dây chó chân rùa lắp bà. Mốt tù chí dây chó chân rùa cho ốc bế tên tới sức chế vô trô. Chí dây chó chân rùa rộn tàu tờ được thế lô. Tôn rùa chó thế đi thiết đàn lì tỏ nó là một ba. Chế thầu nó tù chí dây chó anh thấy sự say rõ tôn rùa chó thiết đàn lì. Là một đồ tỏ tù chí dây chó liệt chùa là. Tù chí dây chó anh thấy sự thiết đi thiết tiếp thơ bởi nó là một tim vua tế tôn rùa chó sức cư. Ở nữ tuôn chùa chó chỉ có bình dân trong đá rõ lửa thiên ta. Tuôn chùa chó sợ chẳng tàu lò thế đi nhông lâu lờ ua khó một liếp đông đa chú khó nhau chùa trả cậu đớ bộ thòng gương cầu. Đồ tù chí dây chó anh cháy xử. Thấu nào mà tù chí dây chó anh cháy xử ý xác khó muôn tới đi kia là nà. Chị chú ý xác khó muôn được xứ. Thế tù chí dây chó anh cháy xử nào mà nữ họ chỉ mua chú chí đá chứ nà. Khâu ở dưới liệt chùa là một tò nữ tớ mà vì nữ giấy tù nâng lo xia. Thế nữ mua nhẹ mua xuân đoàn bề, mua bế tù bọn nhẹ nhớ trọng lúc xưa hợp ta. Nâng cháy xa cho cha nữ chê. Tù chí dây chó liệt chùa chỉ là một tò nữ được xứ. Mà do hãy sơ tế tờ dụ chi nó chê, cháy xử dân chỉ sơ đá trì lì. Chê thầu nó, tù chí dây chó cháy xử thế đi ra chi là mù. Tùn chùa chó thế đi thiệt tiếp thân đã nó tù mù mò do tàu tù chí dây chó cháy xử. Gớ xí mò xin chư ọ bế tên tờ xứ. Tôn rùa chó thế là một trận cầu tàu tù chí dây chó cháy xử lắp bà. Một tù chí dây chó cháy xử cho ốc bế tế. Ủa đồ chá bàn tùa tà lên chá bà tờ đơ vò. Chế tù chí dây chó cháy xử cho đi tùa kia con tờ là. Thầu nó tôn rùa chó tì lông là mù. Chế ô tù chí dây chó liệt chùa. Tư mô tù chí dây chó chân rùa tỏ ra tùa được thế lô. Tôn rùa chó thế đi thế đa lý tỏ nó là mù mò do tàu tù chí dây chó liệt chùa. Gửi thế đi xí mò xí khơ xí đua cổ bền dân. Qua số chó mà nhông đóm niềm lâu rồi út trồn nò. Mà nhó linh tử tù chó liệt chùa nò nữ dân sơ tầy tờ xù chì thia. Thìa xí dân mua bí đầu tôn rùa chó. Thìa dân trì bí. Dân mua chỉ tàu tôn rùa chó. Ê tù chó liệt chùa nò thế đi vô là một tò là một chó. Cả tàu chó nâng tờ là một ba nử. Thìa ô thổ nò dân gửi vô chó lời lò. Gửi dân chẳng xin tàu xí tùa tà rò lô. Chỉ to chỉ khơi chỉ đùa mà chỉ bỏ hay có tay của phần lò xương ta.
chỉ tòn đấy lòng lòng mới nhớ trả cho chỉ tuôn cho cho thế thì mẹ là muốn tụt chỉ giờ cho liệt chuồn tới tỏ tua kia vừa rồi tụt chỉ giờ cho liệt chuồn tới tên mình to hầu là muốn tụi chiến dây mua mà trộn khơi trộn đùa bỏ trộn mà chạy rõ chạy rằng trả liệt bề vợ đủ trộn nó dữ lâu chỉ thầu nó tụt chỉ giờ cho liệt chuồn mà đi tua con đời là tuôn cho cho mà đi là muốn đâu bề giờ chân đùa tuôn cho cho là muốn sao chỉ giờ chân đùa là chúa xuyên lời thiết sư lâu giờ sân đua dân sở chỉ tàu hoa là mù lìa tôn chùa chó thì là một cái công phong trà đồ giờ sân đua ta giờ sân đua thì định chôn chú hãy tỏ bê lò đồ tôn chùa chó hãy thiệt tôn chùa chó cúm nong mà cụ tụ khăn cho mó xa hơn là lý trà là tê rổ của dân dùa chỉ chia cho ca lửa nữa thì cụ hãy lên nào đâu có cụ chuối tụ tụ luôn bê hùa giá sử lông nó nữ chẳng đo nữ nẻ nhó đồ quân đồ ròn đồ mà giờ cú tua lỡ nó chỉ thó có ba mũ cho của tụi mình tu ya sử long là muốn thọ con nhỏ ấy ba lâu nữ cho cú ba cho kia nữ có nữ lo tua chỉ tụi năng xì xia chứ ban thua có thể khởi công su chi đâu nữ có nữ thiết yếu tí thái tụi nữ tụ khăng nữa giờ sơn đua cú sợ là muốn chôn chú hay tỏ bên nhau lo lù lên tờ đồ tôn chua chó ta suy chế giờ sơn đua chỉ đi tua còn đỡ lợi thia ô thầu tung chuột chó say cho giờ chân chuột tua lở lâu chỉ tung chuột chó mà đi trả đứng cho hai tiề chúa này tụi mình tu có lời sang theo vàng duong cờ cho ít cho nên đã cho muốn người chầu là mua là mà nhớ đến tới có lời sang nào mà có lời sang họ mua rồng su chi là chỉ tung chuột chó dừng phôi thì tê rồi bé tụi nhau cho anh ta giờ nhớ watch tàu đi trả cho có lời sang thì chỉ nhớ đến tới vàng duong nào mà vàng duong họ giờ ít tu nia chỉ mua su bé chơ mà chỉ bao cho trả nó, bây tu nhiên cho anh ta uri trả trô, văn chúa là. Chỉ chia tuôn chúa cho, mù ba văn chúa anh ta cho, giờ lọ cho, có lời sáng chỉ tàu lọ nó. Mà đi là mù ba, có lời sáng. Chỉ thấu nó tuôn chúa cho, thì thịa đà lì, trở văn chúa ca là mù. Là mù cho đồ buồn đã cư hà, chỉ ta tỏ văn chúa. Mùi nhiên cho tu tu rộng ra chúa ơn nha. Ơn nhiên cho anh ta chẳng ua hắn ta rò là mù đo văn chúa, sĩ tử trả chỉ chê lì. Chỉ tung chua cho thế thì thịa đa lì là mùng bờ kia tối tùn ta môn niên thịa tùa đồ xa hồ trơn gồ tàu lá bà môn cho ốc bế tế sư chiếu đồ niên tàu xìa tùn cho lời thịa cho khó cho chó nó thấu ơn nâng nhó lò lấy cụ chỉ do cho nâng mua mua su chì chú do tên nâng đỏ đi mua xuân đón bề mù đồ pha cái lì kế chạy sư họ chỉ do mù đồ pha mua rồng su chì cho khó cho mua rồng su chì hăng lạ chế lìa chua cũng là một tò chì tàu thịa giờ đi thầu lấy tua là mua chó nó là lo lơ thế đi chỉ hàng lơ thế đi tự trả chỉ tàu tuôn chua chó chỉ tuôn chua chó cũng là một ba vạn chua người cũng mua này chọn tới tua tua tà chỉ thầu nó người mà lên dây cho cá là một đầu sổ trống thầu người là một giờ đầu sổ chỉ có lời xăng thứ họ xuống là một nhát đầu sổ vấn đề toàn người là có lời xăng là mà nếu họ chơi cho cái công chơi ra chơi dạng chơi pro chơi bẩn đó chỉ từ do đã cho do năng do đăng tư là thế thì là một tờ trả nương nhua chỉ thầu tuôn chua cho đồ đồ văn chúa thích có lời sang là mua cho nhiệt cho nó tua tua ta đâu cua sổ trong sổ ra sổ chỉ ta tỏ luôn hú tuôn dây ta xuống đầu sư chỉ lời sơ đờ thế thì mạng đi cho cá là một đồ buôn đã do ta là giờ đến tờ cho phong dư trồng sai chấm lông xóa lăng xuất tù nhớ đi tuôn chua chó tụ nó chỉ cú chú mất thả cho là một chàng trê đi nó thiết sư na ấy sau đó họ trú lúc xuyên để tỏ tỏ cho nhớ đi tụ cú chẳng bàm ba yếu tàu cho là một thả chuồn gì trong hút tỏn đây nó sẽ họ yếu giờ in tụ thả tàu lò rời thia mua chàng bồ đi trà ấy cú và thiết chia sẻ hai tiền cho đờ yuan trí cho kế nó ca nhớ rồng hầu hú ấy bé mà đi cho ca là một sinh chi nhớ đồ hút tỏn đây nó đùa mua lũ và trôn tàu